He kōtuku rerenga tahi. Me uaua ka kitea te kaumātua rā i te marae nei i ēnei rā, he kōtuku rerenga tahi. E kore e kore. Ki te kōrero Māori au i te uiuinga mahi, ka riro raini i ahau te mahi? E kore e kore e tua. Te ika haehae kūpenga. Whakararu ai te ika haehae kūpenga rā i ia hui. Nā konā, e panaia atu nei i te akomanga nei. Kaitoa. Hiako. I kainga e te pēpi te hiako o te rimoana, me te aha, ka paipai ruaki. Kikokiko. Ka mau ana te poaka i tērā kaiwhakangau, koha atu ai ia i te kikokiko ki ngā kaumātua o te iwi.